Bisongni pun maya wng tongkha, khogwi da twlangjakha, nogo da phaiya wng tongkha saimani. Soup pita he chicken ka. Hingke naitongdi norok paiyasak jora logi rwi skip ta khaidi. Hello everyone, good evening and welcome back to my channel. Hingke guys, jotono no happy Lakshmi Puja. Hingke ang tabuk kisa yango berai tongphaio, tini ta sajri phungni simi vlog khlaina hin tongmani time simaliya, tabuk sarigo se time mansio, phungo bwchamani kisa lerjak, ang doti bwchaliya ta tini. Ma songkha ang suma bwchaya swkang se bazaro thangwi mwtaini manwi rok buk rok hati rok khalai phailaikha, hingke borok bazarni kiphil kiphil tio se ang khe bwchao. Tamo manwi rok kwcharmani suma muli ani bagwi hingka hingke borok phaiya koni bo. Mane tam khai tongkha ang pogwi thanga hingke vlog se khaijakliya, tak se khainani time mano. Hingke chwng tini Lokhi Puja ni manwi rok khoklainai, baji rok perilainai, hingke chwng mwtai khaima rok phunuknai chini nokni mwtai rok. Hingke norok tini vlog no logi riwi nai tongdi paiyasak jora, yango mwnai hingka hingke phuti disi rikha baji kaisa po tam khai. Biyango iko phatri tongo. Hingke naitongdi norok paiyasak jora logi riwi skip ta khaidi. 3 hours later. Hey guys, sanda jora se bisongni pun maya wng tongkha, khogwi da twlangjakha, nogo da phaiya wng tongkha saimaliya. Naituk laima jak nanglai tongo chwng tabuk. Sanja se wng suya kwiko sal se tongkhu kwmai se thangkha. Salni simi da khok twlangkha na nogo da phaiya wng tongkha. Saiman lailiya hingke tabuk rutuk lai tonglaio chwng. Piya ayang hachalogo thangwi rutugwi phaikha, ta smaya khungke chwng tabuk yang side o kisa naituk lainai gate baire o. Ta kwmai thangkha khar maisa phano phaino phaiya mano mano maya. Aw sure khokjakha. Agi ba sanja kwlai kheno phaina ble. Tini bo tas phailiya. Iko tabuk hingke sanja wngkha ba gate o mum sokna nai tonglaio. Tabuk thepai toninai. Tabuk thepai simi toninai hingke mwtai arambo khaiphuru kai sogwi ri phainai ta. Tabuk thepai kwlangbainai line khai gate o. Iko yango ang khe mum packet twi bachajak khuluk khulugwi bainai rio, bai hingka hingke thepawi tongo ang hingka hingke ayang nokha side o thepasinai bai o jaga thepana hino hingke ba. Chini nokni mum sogwi kabubaikha, tabuk khe mwnai songrok soklai tonglaio chwng. Mwnai songrok soklainai tabuk si norok thepai kai phaibaikha mane sokyako hingke mwtai aram bongma time o thepai ribainai. Hey guys, tabuk hingka hingke soksinai tabuk. Hai, tam chwng riya se. Tabuk 7 bwswk baji tong, 7:40 baji tongo, hingke mwtai rinani exact time o soklai tongo chwng. Now this side. Iko nukha obo thepai kwlangbaikha bai line line khai. Camera rok aswk hamya ba sijakliya ta, camera kaham khe tei kisa sijak khamung. Iko naidi thepai kwlangbaikha bai. Ma hingke bisingo mwtai ri tong. Ulo phunukdi bisingtwi bo looks naithok wngwi tongo. Bisingtwi se teibo naithok kubui tongsu. Eba bising khe thepajak ang gate baire simi se thepajak. Naidi line board rok khai. Iko yang kwkwi bo thepai tongo. Ani flash light da chwng tong. Chwng chwng ba. Battery se 20% tong su to to sasiri. Bongoro bo kisa sogwi risinai ang. Manai song gate obo. Iko bong nogo thepajak bebak. Phunukha. Chini gate naithok tok wngsukha naidi. Nice. Yang mini gate o hwnkhe duita thepai risu, yang kaisa, yang kaisa, yang hwnkhe chwla slai sijak, yang kheto rogo thangmani gate se hwnkhe ba duita thepai risu. A few moments later. Tabuk hinkhe mwtai paikha, hinkhe prosad chalaina nai tongo, potrika kwcham bo, potrika kwcham chilaiwi chalai tonglaita potrika kwcham bo. Tabuk hinkhe yango ma mui songna nai tongo, bo yokprana naio tok ratharmani. Ang hwnkha khe mwtai posa chabaikha hwnkhe no manwi khokna thang tongkha asani masong tok ratharwi karaga koni paikha yango ordek hwnkha khe pengwi rikha hinkhe thajingo phunukmani hinkhe amo hwnkha khe kisa yokpra sinai eko yango ma pengwi tongo hinkhe tabuk pengmani kutung kutung soup nwnglai tonglaio chwng kisa tarpore hinkhe teisa khokna thangphinai. Tabuk hinkhe o jaga eko kwkwi baji phutrina nai tongo, amo bo moso baji si. Naidi, bo moso baji no se kaisa kaisa khe sokna hin sao, ang khe kwbangma khe sokdi hin sama se. The next day. Phung kaham jotono no guys, tabuk hwnkha khe phungai bwchamani chini thaichumu se munwi tongkha, haino motom khogwi phatiwi hinkhe khagwi naiphaikha, hinkhe ang to tini thangsinai town o, hinkhe ma ano rohorna bagwi eko rawi tongo, twlangwi thangnai ang ordek. Hinkhe miya guys bwswk manwi khoka nokno phunugwi se maliya, malik rok saimana kiri bile vlog video o phunukha hinkhe malik rok saiman thangani hinwi phunuk maliya ta, belai no khoklaikha haino hor 12ta 1ta 2ta jora rok khoklaikha mar soi khai tasta sasri pura. Aboni pore khe muktwi laima kha khusi liya tini eko bwchana silai thangkha, thangnani ler tongkha hinkhe guys tini video mwswk jora no do malai phini norok bai next video o, bye bye.